E, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu, sa yadra. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka. Me tokoni kina PSP kei Punjas Sisana, ni bula vinaka. Na vakavinaka tale ni kena sarasara tiko ni Seruka. Ena nomuni loma ni veivakanituro, loma ni taxi, na minibus, loma ni basi, ni sa ni bula vinaka. Yadra vinaka Maria Lewa, ena valenibula mai Lautoka. Na Ouch Palagi Show. Veitokoni kina o Punjas kei PSP. E vinaka, ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, dua tale na noda gauna vakarautaki ena mataka ni veiqaravi nikua, da vakavinavinaka ena baqe vinaka na BSP vata kei na Punjas. Woo, totoka na valavala. A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Welcome back. Ouch, mama, yesterday you gone, now you wrong. Io. Io. You gone now? Yesterday you gone, now you wrong. The LT4857, bula vinaka Maloni and Junior. Right. Thank you so much for tuning in this morning. Ema Taibai, sema sara tu mai qo mai Kadavu, sere vakarautaki tiko qori. Me nanumi kina ira kece sara na nikoro e Muaninuku. Right. Na Bukalevu Kadavu tekivu nikua na macawa ni tiko bulabula. Io. Ra sa tekivu sasavaki tiko na cauravou, io, they cleaning up in the koro. Io. This morning, right, io, vei na kitchen hand girls. Yes. Ouch, era bulou kece qo. Whoa! I want to say good morning to all, nice, the bulou in Kadavu. All right. Especially to this village, Muaninuku. Yeah. I want to be your Ratu. Who died? Who died? Me. Asena, Asena na Egi Tuli, Asena Mere Seni, Laisani, Osterio, Laniata, Naomi, Laisa, Rosi. Yeah. Vakabibi vei Bulou Bisha. Yeah. Kei Bulou Ama. Yeah. Buli roti tiko ka va, nice, va lipstick sa tiko. Nice, nice, nice. Nice na roti. I like all the girls in Kadavu. Okay. Yes. All right. Dogo, dogo. Mai. Yeah. Go. Yadra. Me tagi mada na bulumakau, me tagi. Ia, a bulumakau sa tagi oti na noa. Sega, tagi, kua ni dau vaqori, qo na kerekere su mai valagi qo. Ia. E droga tiko dau mai bulumakau. Droga tiko, a ni lesu mai na ka. Ladies and gentlemen, boys and girls, please do like, do react, and do heart, and do share. Naita, Daveta Filimoni, ni yadra vinaka na mataka nikua. Okay. Nikua na tekivu na vakavakadewa. E tu mai vei na noa, e tu mai vei na noa, vakamacalataka vei ira na sarasara. So, e leqa na sui ni dakuna. Ladies and gentlemen, yeah, I'd like to forgive on behalf of my body. Yeah, my body. To my body. Right, right, right. And to all of my particles. Yeah. Right, right. I would like to say apology and very sorry that I didn't turn up yesterday. Yeah, yeah. My back. Yeah, who's back? My back. Yeah, right, yeah. Step my rack. Hey! That's why I wasn't able to be able. Okay, all right. Ouch! Right. Tou sa tekivu nikua na veicaqara vakadewa. Oti ya tou qai vakadewataka ko na qaqa ni sere, ko na kena chorus, ko na sere se qai laga oti ya. All right. Okay, io, good. All right. A ratou veinanova kina gone ni rau veivava o Nei kei Momo ni sa dope o Nei. All the kids were laughing when these two, auntie and uncle, were hovering each other. What? Cava? Was hovering each other. Yeah, yeah. Because auntie, auntie was really dope with grog. Wananavu. Kena ibalebale, rau veivava o Nei, o Momo vava i Nei. Right. Baleta o Nei sa dope na grog, e? Donu. Okay, dua qo, ouch. E basoga na yame ni gata. The tongue of the snake, yeah, it fly. Divert. Divert. Yeah, yeah, yeah. Okay, vakacava qo, vakacava qo. E balavu na yame i Tamaiavu. Tamaiavu, yeah, is a long distance. Okay. Dusi koya sara mai, okay, dusi koya mai. Tamaiavu. E balavu. Is a long distance tongue. Okay, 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 dua qo. Ai, rau veivala vakamataka o Bu kei Tutu ni bera mai na bogi o Tutu. Ai. Grandpa and grandma, they quarrel each other. Io. Because grandpa was late from the bed. Okay, dua qo, dua qo, dua qo. Grandma was really angry. Yeah, why? Because grandpa, yeah, yeah, too much grog. Too much grog. Yeah. Didn't share the same pillow with grandma. Okay, qori na gone dau butako e loka. This is the child that steal the egg. Okay. Kuvu na gaunisala ni ratou sa cemuri Taito na koli. All the road was smoking and smoking and smoking, yeah, because Taito was running after the dog. Curu tu i valenibula o Vili ni tauvimate tu na yamena. Vili got hospitalized because, yeah, the tongue was hospital. Kuma mai o Lewa, laki tacaqe wale o Pate. That girl, one eye, Pate got to temple. Okay, se vaqo. Rau veisivi ena tolo ni gaunisala, yeah, o Lewa kei Pate, yeah, na kuma ni gone yalewa, yeah, laki vakavuna wale me tacaqe o Pate. Pate and that girl, yeah, pass each others. Yeah. At the side of the road. Right, yeah. And that girl comes Pat. Yeah. You know? Comes Pat. Yeah, yeah, yeah. And Pat got trampled. Yeah. Okay. Na kaukauwa ni nodrau veitalanoa o Vilisi, yeah, ena loma ni basi, yeah, e laki guilecava wale o Setoki me sobu ena nona ikelekele ni basi. The strongest evaluation of the talkativity inside, yeah, the bus, yeah, they forgot, yeah, that the bus stop passed there. Okay. Yeah, yeah, yeah. Vakabula mada vei taqo, vakabula mada vei iratou na ilala qo. MJ ya Tui Buca. Io. Hey. Ko sa yali. Sa riki na yadra mai Tavua, bula vinaka. Io. Na bula vinaka tale ga vei Tema kei Lora. Io. MJ Tui Buca. Io. Rau vakasaqa tiko na gauna qo. Okay, ouch. Tou sa na dewa ena vuku ni qaqa ni sere, e? Right. Ko laga tiko vei keda ena mataka nikua. Io. Okay, dua qo. Mai na Sigatoka ni qai yavi mai. To Sigatoka, I want to roam. Na domo ni siti ni rorogo mai. I heard the beep beep, the papa coming in my ear. Okay, ouch, vata, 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 vavalagi. Na cava na vavalagi ni vosa qo? E hila mai na sauca e mata kidroa. Au sa sara ga ni kila. Sega, na nomu mate mada ga. E hila mai na sauca e mata kidroa. Okay. Io. E dua mai na sauca e mata e kidroa. Kece vakaperitania. English. It's one from the south. This is in Kadavu maybe, but your eye is very big. E tabu kilasia ni sitima ga koya. E tabu sili ena loma ni sitima mai Sigatoka. Ananau, alright, toka. O lai na yava ka tu mai kacei. One leg is coming there to come to me. E balabalavu ka kuvu tiko mai. It's long like the kuvukuvu ni motoka. Au retova kina ni kudru tiko mai. Au na dau iro, iro, iro ena loma ni nomu kedru mai. Ena loma ni motoka. Ena loma ni motoka. Daru mai sakui na jimoni kacei. Daru sakui o cei me nona na jimoni. Go, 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 go. Mo cuva tu i vei ra luveni me qase. Kisi mai, kisi mai, luveni me qase. Na koa o drua koto ma oqo me ra mase. Na ka e tiko oqo e ganita ga na masese. Ena yaqavi iko ina tamu cola tale. Au na yaqavi iko yani na bogi vinaka oqo. Watoto ni sitima e tabu koa ni waqe. Ni talia ke tagi na sitima se cava. Io. Au na iro butako tagi iko. Qai vakatale tu mai qo koya. Tiko lo sara o mino ni kila. Io. Tiko lo. Io. You don't know, I tell you. Na luve ni ose o caru kei ca. This horse is in the jungle. Ko yali ni kila ni ko na sauca ga. I don't know, you are from the southeast. Na vanua ni lori kei na motoka. This is where all the human will come in the steamer. All the cava? All the girls will come in my boat. Okay, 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 okay. Eyo. Kina ni kudru tiko mai. Awa, mata. Awa. Awa, awa, sa kui na timo ni kaci. O cei qo? O cei? O cei, dou sa kui mada. Okay. Mai. Au raitava kina ni kudru tiko mai. Au daru sa kui mada me daru raica vata. Daru mai sa kui na timo ni kaci. O cei beka na rairai vakatsimoni? Ei, bro, bro, Punjas. Ei. Vabibitaka tiko ga na loma ni LT. Ia. Ko na LT ga na LT. Right. Sere ga me nomudrau na loma ni LT. Sara na sema tu mai na mataka nikua, daru sa kui o cei me nona na tsimoni. Veronica, vinaka vakalevu. Alide, Koroitamu, Tamani, Sio, Karanaka. Sa vale na sema tu mai na mataka nikua. Vei kemuni kece sara sema tu mai na sema bula. Sara ni bula kaka. E sa toki tamani, e sa kina bula. I karami tani teketeke na baba. Sa, mira na mira. Don't watch, don't watch. Share the video. Io, sa yaco na siga nikua. A tu siti sa yaco sa kere ka loko, o lili ka kere mai ka muli baka, ka muli na mai. Kemuni kece sara sa tu mai nikua, na vale PSP, kei Punjas, na vita pra vinaka, sa vita sa tu na vale na nikua. Adi M Dopati. Na vale sa tu mai na Kurumudu. E, Dennis. Ni moce ni kalougata, e? Moce.